Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Сибирь язвалэсь бырем пудоослэн шайёссы утялтэмын но бышкись езэн котыртэмын. Элькунамы та дырлы 99 сыӵе инты лыдъяське. «Ӟечбур» газетлэн «Вунонтэм гужем» нимо вожвылъяськон рубрикаезлы туэ 50 ар тырмиз. Соин валче газет али но азьвыл юнкоръёссэ люкалляз. Нош комсомоллы 100 ар. Юбилейлы сӥзьыса, Йӧскалык музейысь ӧнерчиос адӟытон усьтӥзы. Со котыр ласянь син азе пуктытэ азьвыл аръёсты. Сибирь язвалэсь бырем пудоослэн шайёссы утялтэмын но бышкись езэн котыртэмын. Элькунамы та дырлы 99 сыӵе инты лыдъяське. Со сярысь иворто ветуправлениысь ӧнерчиос. Кызьы ортчиз та уж но мар луоз азьланяз, тодӥз Роман Вагинов. Подшивал гурт котырысь та нюкез калык умой тодэ. Кылем даурэ татчы секыт висёнлэсь бырем пудоез ватылӥзы. Соос пӧлын Сибирь язваен черламъёс но вал. Висён адямилы но кышкыт бере, та интыез туэ бышкись езэн котыртӥзы. Пудо-живот но, адями но отчы сюрыны медаз быгатэ шуыса. Первой татысь музъем октыны уг яра. Музъемез бугыръян. Ну, со вӧзысен скал пудоез, мукет пудоез возьман, губиос, маръёс бисян, турымзэ турнан. Уг яра. Ага. Нёшни, чтоб висись, со висёнэз берлань музъемысь медам поттэ шуыса. А висён, видимо, ну, невидимо, 100 арлэсь но уно улэ. Элькунамы та дырлы 99 таӵе пудо шайёс шараямын. Соосты котыртыны куриз элькун прокуратура. Чапак отысь ӧнерчиос синйылтӥзы та ужпумез но суд пыр элькун кивалтэтлы вазиськизы. Прокуратурой в Октябрьский районный суд были направлены заявления исковые к правительству Удмуртской Республики о понуждении в рамках работы по ликвидации чрезвычайных ситуаций, по их профилактике, провести работы по приведению сибирьязвенных скотомогильников в нормативное состояние. Озьы правительстволы пудо шей ватэм интыосты котыртэм сяна, соосты кадастр учётэ пуктыны косэмын вал. Бӧрысь ужъёслы 19 миллион манет но висъяськиз. Туэ сӥзьыл берпуметӥез таӵе нюк котыртэмын вал. Калык тодэ, ветлыны уг яра шуса, нылпиослы, нылпиос чисто школаын но, кытын но полностью вераськом, что татӥ ветлыны уг яра, животэз возьыны уг яра шуса. Лесникъёсты косом сухостоез басьтыны, октыкалтыны, письмо гожтом лесникъёслы, лесхозэ. Подшивал гуртысь таӵе объект тужгес пичиез, нош, кылсярысь, Каракулино ёросын соослэн быдӟалазы кӧня ке гектарозь вуэ. Азьвыл аръёсы нырысь бырем пудоез сутыса, бӧрысь пеньзэс огыса, озьы кышкыт черъёсын нюръяськизы. Работа закончена. Надеемся, что далее будет принят закон 42-й, который передаст полномочия муниципальным образованиям. Два раза в год специалисты государственной ветеринарной службы, конкретно Завьяловской ветстанции, объезжают эти объекты, проводят мониторинг, фиксируют, всё ли на месте. Сибирь язваез сайкатӥсь висён музъемын 100 арлэсь но ятыр улэ бере, та пудо шайёслы одӥг иськемлэсь матэ пуктӥськыны уг яра, иворто кивалтӥсьёс. Соин ик калык пӧлын валэктон ужез кужмоятоно. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиын Росветнадзорлэн эскерон-чаклан ужъёсыз кутскизы. Ӧнерчиос урамын ас продукциенызы вузаськисьёслэсь ужкагазъёссэс эскеро. Ижкарын ас продукциенызы вуз карыса гуртоос тазьы трос интыосын сыло. Росветнадзорысь ӧнерчиослэн верамзыя, ваньзы соос куронъёсты тӥяло. Кылсярысь, йӧлэн вузаськыны нимысьтыз чаклам интыын санитар эскерон ортчытэм бере гинэ яра. Таӵе интыосын кышкытлык вань урод ӟечлыкъем сиён-юон басьтыны. Ӵемысь пробаос йӧлысь антибиотиксэ, кӧткыле вуттӥсь бактериосты шараяло. Со сяна, вуз карисьёслэн кулэ луись ужкагазъёссы ӧвӧл. Туннэ куронъёсты чакласьтэмъёслы 1000 манет штраф гожтӥзы. Нош вузэз лабораторие нуизы. Ӧнерчиослэн верамзыя, туэ басьтэм 600 проба пӧлысь 21-ез антибиотик шедьтэмын, 21-аз. Таӵе рейдъёс табере арнялы быдэ ортчылозы. Нош калык контроль вузкарон центръёсысь нылпиослы чаклам шудон висъетъёсты эскериз. Макем югыт, чылкыт комнатаын. Тодо-а татын ужасьёс кышкыттэмлыкъя куронъёсты, вань-а соослэн санитар книжкаоссы, быгато-а огнетушительёсын вырыны. Калык контрольлэсь ёзчиоссэ тунсыкъяськытэ ваньмыз. Та эскерон ужбергатӥсьёсты кыл кутытон улэ кыскон вылысь ӧвӧл. Нылпиос ӟечлыко интыосын шутэтскыны кулэ, шуо калык контрольлэн ёзчиосыз. Пиналъёслы саклык «Десятилетие детства» проектэн герӟаськемын. Матысь аръёсы Россиын семья улонлы но нылпиосты будэтонлы ӟеч луонлыкъёс кылдытыны кулэ вузкарон центръёсын но, азбаръёсысь нылпи площадкаосын но. Нылпи площадкаосы но газонъёс вылэ автомашинаосты пуктылэм понна штрафъёс юнматэмын. Кун Кенешен кутэм кат 15-тӥ коньывуонысен улонэ пыӵа. Со дырысен уно штрафъёс гожъямын ни. Но куд-ог водительёс тыриськонъёслы пумит, соос парковкаос тырмымтэ вылэ чӧлско. Талэсь азьло газонъёс вылэ машинаосты кельтэм понна водительёслы 500 манет тыриськон пукто вал. Табере ньыль поллы тросгес, 2000 манет. Муниципал милиция кат тӥясьёсты рейдъёсы потаса эскере. Автомашинаез чакламтэ интые пуктэм учырез нимысьтыз комплекс пусъе. Со ачиз ик машиналэсь кузёзэ шедьтыны быгатэ. Номеръёсты ГИБДД сётӥз. Нош парковкаос зэмзэ но уг тырмо. Соглаш луо та ласянь кар администрациын. Та дыре машина пуктылон выль интыослы луонлыкъёс утчало. Кылсярысь, соосты штрафъёс сётыны но лэсьтылозы. Машинаез газон вылэ пуктэм понна штраф муниципалитетлэн бюджетаз лыктэ. Со уксё парковкаослы но мыноз. Ижкарысь Эшъяськон юртын «Удмуртия согревает» акци ужзэ мытӥз. Со уже Ижкарысь 85 нылпи садъёс пырисько. Соос пусчылтыса Россиысь одӥг улосвыллэн нимыныз карточка кыскизы. Матысь дыре котькуд нылпи садысь педагогъёс бадӟым группае ветлӥсь пиналъёслы быръем улосвыллы сӥзем урокъёс нуозы. Историез, инкуазез, сям-йылолъёс сярысь тодон-валанъёс сётозы. Йылпумъяса, бадӟым полотно вылын Россилэсь картазэ лэсьтозы, сӥзёнъёс гожтозы. Пиналъёслэсь со ужзэс котькуд улосвылысь нылпи юртэ келялозы. Акцилы луыса, Россилэн пӧртэм сэрегаз удмурт шаермы сярысь тодозы. Та ужрадын Удмуртиысь нылпи садъёсы ветлӥсьёс огазеясько аспӧртэм амалэн бадӟым кунмес шунтон вылысь. «Ӟечбур» газетлэн «Вунонтэм гужем» нимо вожвылъяськон рубрикаезлы туэ 50 ар тырмиз. Ӝыны дауръем юбилеез пусъены Некрасов нимо лыдӟон юртэ газетлэн али но азьвыл юнкоръёсыз люкаськылӥзы. Арысь аре нылпиослэн гужемъёссы тунсыкогес луо, шуо редакциын ужасьёс. «Ӟечбур» газетлэн «Вунонтэм гужем» сэрегаз вуись ужъёссылэн пуштросэз но воштӥське. Али ӵемгес верало, кунгож сьӧры потамзэс но верало ни пиналъёс, Санкт-Петербурге ветлэмзэс, Москвае вуылэмзэс. Азьлон, мон тодӥсько на, юнкор вакытъёсам ми кукуруз бусые ветлӥськом вал, отын уриськиськом вал, али ведь пиналъёс сыӵе катъёсъя мукетском мукет сямен. «Вунонтэм гужем» вожвылъяськон 50-тӥ арзэ радъяське. Берло аръёсы газетын ужасьёс конкурсэ пӧртэм номинациос пыртӥзы. Бакалэсь кылэм мадёс, тӧлэн шыпыртэм кылбур чуръёс но вуюисьлэн буёлъёсыныз пуктэм суредъёс но туспуктэмъёс. Выжыкылъёс, веросъёс карим но, выжыкылъёс трос луозы малпамы, выжыкылъёс трос ӧй вал, веросъёс но вал. Кыӵе ке вунонтэм учыръёссэс но гожъязы. Ну, туж тунсыко лыдӟыны соосты но, конечно. Алнаш ёросысь Анастасия Смирнова 7 аресысен «Ӟечбурез» лыдӟе. Туэ «Вунонтэм гужем» вожвылъяськонэ «Шундыкар» лагере ветлэмез сярысь гожтӥз. Дунъясьёс сое нырысетӥ интыен пусйизы. Сыӵе данъет нылашлэсь гожъяськон мылкыдзэ эшшо пуромытӥз. Нырысь ик мыным кельше аслам ужъёсы потэм шуса малпасько. И мынам эшъёсылэн кельше, кызьы соос гожъяло, кытчы ветлӥзы, марзэ выльзэ адӟизы, созэ лыдӟисько. 50 ар куспын трос гожъяськисьёс будӥзы ни. Тросэз соос пӧлысь тодмо адямиос луизы. Куке но юнкоръёс пӧлын вал Сергей Наговицын но. Али со Йӧскалык театрысь артист. Тыршисько, кужмысь поттыны вырисько, малпасько, гожтоно, малы ваньзы гожто, мынам но быгатыны, мон но быгатыны кулэ. «Ӟечбур» газетын ужась ӧнерчиос котькуд гожъясьсэс, лыдӟисьсэс дунъяло. Конкурсын вормисьёссэс пусйыны котьку но тыршо. Котькуд нылпилэсь аспӧртэмлыксэ, тыршемзэ чакласа, нырысетӥ интыос сёто. Куинь нунал гожъяй та кылбурме. Но мынам потэ вал нырысетӥ инты басьтэме, но мынам со желание исполнилось. «Вунонтэм гужем» сэреглэн 50 ар тырмонэзлы сӥзьыса выль дипломъёс лэсьтэмын. Соосты укмыс вормисьёс басьтӥзы, нош котырес ӝӧк сьӧрын кенешемзы бере пиналъёс дэмен кинотеатре ӧтемын вал. Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар «Иж Женева» калык куспо ӵектосэз пумитаны дасяське, витетӥзэ ни. Ӵапак та проект улсын кӧня ке пӧртэм пумиськонъёс, концертъёс ортчозы. Валтӥсь куно Швейцарилэн но Аргентиналэн кунмуртэз Роберто Савицкий. Со ачиз ик тодмо крезьгуръёсты быдэстоз, мастер-классъёс но ортчытоз. Огазе каромы туала крезьгурез но классика крезьгурез. Кызьы вера ни, Моцарт, Брах, Мендельсон — со классика, но соин ик, отын ик со концертын ик луозы Аргентина туала тангоос, и эктозы со тангоосъя, эшшо эктозы на эктӥсьёс. Комсомоллы 100 ар. Та юбилейлы сӥзьыса Йӧскалык музейысь ӧнерчиос адӟытон усьтӥзы. Кыӵе аръёсы кылдӥз комсомол огазеяськон, кинъёс пыриськизы, кытын тыршизы егитъёс, адӟытон котыр ласянь син азе пуктэ азьвыл аръёсты. Пока я ходить умею, пока глядеть я умею. «Песня о тревожной молодости» — тазьы нимаське комсомолецъёслэн одӥгез тодмо кырӟанзы. Адӟытонэз усьтонэ лыктэм калык но тэк ӧз сылы. Кӧня аръёс ортчемын ни, нош кырӟанлэсь чуръёссэ, гурзэ тодазы возё. Собраниын но, пленум луэ ке, пленумын но кырӟаськом. Кыӵе мероприятие лэсьтӥськом, отын ик кырӟаськом. Умой кырӟан. Люкаськемъёсын вераськыны кутскиськод ке, соос час но, кык но мадьыны дась. Кытын ужазы, кызьы шаерез азьпала поттыны тыршизы, кыӵе луонлыкъёс сётэ вал комсомол огазеяськон. Лэсьтӥськон удыс, пудо вордон, мерлыко ужъёс — котькытын вал азьветлӥсь егитъёс. Соос котыр ласянь адӟем карымон луыны кулэ. Быдэстэм ужъёссэс, тыршемзэс адӟыса, мукетъёс но сьӧразы мед кыстӥськозы. Мынам эшъёсы мынэсьтым бадӟымесьгес вал. Мон сӥзьыл ке вордскемын, азьлогес мынӥ вал школае. Соосты пыртӥзы седьметӥ классын комсомолэ, а монэ ас кельтӥзы. Ну, туж вожо потӥз, куректӥ. Но дыр вуиз, шумпотыса пыри. Комсомоллэн 100 ар тырмон юбилеезлы адӟытон дасяны басьтӥськиз музейысь ӧнерчи Раиса Мартынова. Ӝажыос вылын пӧртэм ужкагазъёс, книгаос, суредъёс, со аръёсын нуллэм дӥськутъёс. Арбериосты люканы юрттӥзы комсомол огазеяськонлэн ветеранъёсыз. Экспонатъёсты кышномурт пӧртэм сэрегъёсы люкылӥз. Таиз сюлык азвесен чебермамын вал. Кузёез сое эштослэн фондаз сётӥз нырысетӥ трактор басьтон понна. Появляется первая машино-тракторная станция. Ведущие это были Завьяловская МТС, это были Можгинская МТС. Комсомолэ вамыштыса, тросэз улон сюрессэс кивалтон удысэн герӟазы. Соос туннэ но ужан удысазы азьвыл аръёсы берытскыло, куд-ог ужрадъёсты улӟыто. Туннэ адӟиськомы, что конкурсъёс одно ик кулэ, и ми туннэ культура удысын но, конкурс среди молодых специалистов, библиотекарей, клубных работников, музейщиков, тоже ми сое выльдӥмы, куинетӥ арзэ туэ ортчытомы ни. Комсомоллэн юбилеезлы сӥзем адӟытон толсур толэзьозь ужалоз. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ йылпумъялом. Ӟеч луэ.